Иронау нымайынц, фыссынц ӕмӕ дзурынц. Дзӕуджыхъӕуы 38-ӕм скъолайы ацы аз байгом полилингвалон кълас. Ам алы предмет ахуыр кӕнынц ирон ӕвзагыл. Ног ахуырадон системӕйыл разы сты ныййарджытӕ дӕр. Куыд райдайы сӕ фыццаг урок ӕмӕ цӕмӕ уарзынц нӕ мадӕлон ӕвзаг, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ. Цы ма федтам, Сослан, цы ма нын ис фӕйнӕгыл? Ӕртӕ къуымӕгтӕ. Хорз, цал сты не ртӕ къуымӕджы та банымайӕм сӕ. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд, аст. Тынг хорз. Афтӕ Пхалӕгаты Алла райдайы йӕ урок. Фыццагкъласонтӕ ам бирӕ сты, ӕхсӕз къласы. Фӕлӕ дзы полилингвалон системӕмӕ гӕсгӕ ацы аз ахуыр кӕнын райдыдта иу кълас. Байгом Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы специалистты хъӕппӕрисӕй ӕмӕ нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады бардзырдмӕ гӕсгӕ. Пхалӕгаты Аллайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд ӕмӕ сӕ фылдӕр сты горӕттӕгтӕ, уӕддӕр ирон ӕвзагыл предметтӕ ахуыр кӕнынц бӕстон ӕмӕ цымыдисӕй. Фыццаджыдӕр скъолайы рӕвдауӕндоны хъуамӕ бинонтӕй хъуамӕ цӕуа уыцы уарзондзинад мадӕлон ӕвзагмӕ. Мах хӕс у ныййарджыты дызӕрдыгдзинад фӕкъаддӕр кӕнын ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг ахуыры процессы къуылымпыйаг кӕй нӕ у, уый бамбарой ныййарджытӕ, фӕлӕ сывӕллӕттӕн сӕ миддуне фӕхъӕздыгдӕр уыдзӕн. Дыууӕ ӕвзаджы, мадӕлон ӕвзаг хорз куы зоной, мӕнмӕ гӕсгӕ уӕд уый афтӕ. Ацы къласы ахуыр кӕны дыууын иу сывӕллоны. Се хсӕн иу узбекаг, иннӕ та уырыссаг. Иннӕ сабитимӕ иухуызон ахуыр кӕнынц ӕмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй кусынц, кӕд сын ирон мадӕлон ӕвзаг нӕу, уӕддӕр ыл стыр зӕрдӕ не сты. Ӕртӕ куымӕг. Ӕртӕ куымӕг. Хорз, мӕнӕ ай та цы у уӕдӕ? Зилӕг. Зилӕг. Тынг хорз. Цӕмӕ уарзут мадӕлон ӕвзаг? Уыцы фарстайӕн алчидӕр радта алыхуызон дзуапп, фӕлӕ сӕ хъуыды у иу: ирон ӕвзаг хъуамӕ сӕфт ма уа. Алфамбылай дунейы базыдтам, куыд зайы дидинӕг, куыд зайы кӕрдо ӕмӕ дӕргътӕ. Мӕскуыйы-иу иу дзӕбӕх дзырдтон уырыссагау, ам, ам та Ирыстоны дӕн, ӕмӕ Ирыстоны йӕм мах хъуамӕ дзурӕм иронау. Ӕмдзӕвгӕтӕ аив чи кӕсы, зӕгъгӕ сӕ куы бафӕрсай, уӕд иууылдӕр иумӕ сӕ къухтӕ сдарынц. Бакӕсын ӕмӕ рӕсугъд радзурын фӕнды алкӕй дӕр. Кӕй фырттӕ, Толайы, кӕм уыдтӕ, скъолайы алы бон дӕр цы вӕййы. Фӕкӕсын абетӕм, фӕфыссын беветӕ, ахуыр кӕнынмӕ бӕллын. Дино, Дино, дис, иу гӕды нӕм ис, кау фӕлмӕн кӕрзары, конайыл хусы, аргъӕуттӕ мысы, кау зӕрдӕйы зары. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ полилингвалон ахуырад сывӕллӕттӕн сӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕны, уыимӕ ма сӕ цӕстӕнгас ӕвзаджы уавӕрмӕ хуыздӕрырдӕм ивы. Сывӕллӕттӕ фыццаг къласмӕ куы ӕрбацӕуынц, уӕд сӕ мадӕлон ӕвзаг ирон у. Мӕ предметтӕ дӕр математикӕ зӕгъай, алфамблан дуне, музыкӕ, сӕ зонындзинӕдтӕ хуыздӕр ӕмбарынц предмет, цы взаг зонынц, уыцы взагыл сын ӕй фембарын кӕнынц ӕмӕ сӕ иумӕйаг зонындзинӕдтӕ уыцы предметтӕй вӕййынц хуыздӕр ӕмӕ уӕлдӕр. Кълӕстӕ байгом кодтам ӕрмӕстдӕр ныййарджыты фӕндмӕ гӕсгӕ. Нӕ зӕрдыл ис адарддӕр кӕнын ацы куыст, цӕмӕй алы скъолайы дӕр уа ирон кълас ӕмӕ ныййарджытӕн равзарыны бар уа сӕ сывӕллӕттӕ ирон къласмӕ радтой, науӕд традицион уырыссаг къласмӕ. Уый нӕ зӕрдыл ис. Ирон ӕвзаджы тыххӕй ис бирӕ дзурын, фӕлӕ ныхӕстӕй бӕлвырд куыст хуыздӕр у. Нӕ фыдӕлтӕ нын цы ныууагътой, уыцы хӕзнатӕй иу у нӕ мадӕлон ӕвзаг. Дзурын ӕмӕ йӕ хъахъхъӕнын та у нӕ иумӕйаг хӕс. Пелиты Сабина, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.